Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di ministeri u Justisi èn Polisi a di nyunyun yari tako nöö den o bigin wooko a tooka u di algemene geldboete. Hën de kai taa dee butu di den ta naki a di së u möni te i ta handel verkeerd a soni, i ta smokkel soni, na sö i ta sei soni sö anga i abi pampia u sei soni. Nöö sö den o hei dee butu na dë möön ku den kë butu a sitaafu ko a dee soni dë möön. Sö dee sociale partners sindo sikifi buta a pampia u seeka a di nyunyun yari tako taa di ministeri u Justisi èn Polisi musu bigin mei wooko u dee lopei soni naandë. A di tudewooko 21 daka u desember di pasa aki, nöö di vereniging u dee bedrijf a di se u Marokko ku di vereniging u dee bedrijf a Saana, VSB, nöö den fanku dee sei a wan kuutu. Den bi dë a wan virtuele kuutu buta a internet. A makandi ku di minister u otoköndë soni, Buitenlandse Zaken, masa Albert Ramdin, den bi dë a di kuutu aki. Masa Ramdin tyë ko a fesi taa hii dee tu köndë aki, Saana ku Marokko, nöö den taanga tyika u sa wooko a makandi ku dee sei a di se u handel. Sö dee tu köndë aki sindo fanku dee sei u seeka soni go möön fara a di se u handel. Di ministeri u Openbare Werken, nöö den ta piki köndë taa a di se u dee birti, di nasi di dee birti ta nasi, nöö a bigin u di yari tako aki, 2022, nöö den o bigin u wooko a dee pisi soni naandë, den o wooko möön taanga a di pisi dë. Sëmbë ta nasi dee berm, sëmbë na ta krin dee berm, ma sö seei tu, sëmbë ta abi dyai leigi leigi naandë ku gaanman tu, nöö dee soni na ta krin. Sö di ministeri ta tyë ko a fesi taa den o tref maatregel a di pisi naandë, u taa dee birti ta dë limbo limbo. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.